Bang, mancing, Bang. Bang, mancing bayar nih kita. Aduh, kita belum dapat ini, Bang, baru mancing doang ya. Iya, kita suruh babon nih pintain mau mancing. Oh, begitu ya. Iya. Terus berapa bayar ini? Ya 20.000, Bang. 20.000 kita ada goceng doang. Gimana yang kita bingung? Justru Mancing lah. Udah deh. Apa lah? Ya udah. Ya, mancing, Bang, ya. Iya, Bang. Ya, semoga dapat, Bang, ya. Ya. Tadi gua dengar suaranya ini. Mana kali ya? Don. Don. Wah. Jangan-jangan kabur kemana tahu kali ya. Gara-gara minta duit pengen buat main PS. Nah, kebetulan bapak lagi begini, terus jangan lihat. Anak satu-satunya mau nolongin bapak lagi begini, pengen berobat, lagi susah amat. Bawa dulu depan. Ada. Don. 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 Buset. Mana nih anak ya? Don. Mana nih anak ya? Harus selesai. Anak. Ini anak satu-satunya. Mau diomong dikit aja gak. Aduh. Ngambek mana tahu tuh anak. Kalau kan bapak lagi ada penyakit begini, nggak bisa lah dia. Sekarang tidak kabur kan. Kalian tuh mancing, gua gua minta 20.000, gua pintain. Cuy, kasih goceng. Terus gua bingung nih. Dikira minta bapak gua mah, gua korupsi apa? Kasih duit cepat. Ah, bingung gua dapatnya. Lah, pergilah. Don. Don. Tapi bapak gua mau kemana nong? Lagi buta kok, nggak payo. Oh, bapak. Gimana? Nyariin lu ini. Dari mana? Main. Main kemana? Oh, Sono. Kemana lu? Nih, ayo anterin bapak dulu ya. Sekarang. Ayo Pak, pulang. Pelan-pelan, Con. Bagi duit Pak. Kita pengen beli air putih, haus. Tahu. Ya. Ya. Udah, Mat. Bapak tunggu situ jangan ngayap loh. Bapak gue PA ya. 2.000 dikasih gocap. Lah, bapak gue buta, nggak tahu duit. Aduh, Bang. Tahun baru begini ini gua. Don. Don. Woi. Ngomong kaki-kaki. Bawa apa lu? Mari. Ceh, marah ya senang kaki. Orang buta dikerjain anak-anak kecil. Coba tolongin deh coba. Ini deh, ada apa ini? Ini orang buta. Lagi. Aku nggak mau mana. Cik, bapak gue tadi gue taruh sini, mana nih? Cik, gue mau udah beli minuman. Katanya haus. Aku cari bapak gue lah. Cik, bapak gue hilang. Cik, mana nih? Ada banyak orang. Cik, gue bingung nyari bapak gue kemana ini. Oh, mana, kemana? Bang, ngeliat laki-laki gak yang bawa tongkat? No, tadi dia dibawa bang abang. Makasih, Bang. Marahin. Benernya buta-buta juga. Boleh nggak? Lagi nyari anak gua ini. Anaknya mana? Emang tadi bawa anak? Bawa tadi mikirin anak Cih, terus kemana? Berobat kemana? Iya. Iya. Berobatnya kemana? Tahu tadi katanya mau kamu yang kata di genteng apa tuh? Oh, di kelenteng. Iya kali bang. Nggak tahu. Kelenteng sono. Iya. Bawa duitnya berapa, Ki? Iya. Iya. Coba dikasih dulu lihat. Coba. Serius ini. Ada nggak? Ya, duitnya mah banyak juga ini. Gua kerjain lah. Ada nggak? Ki, saya anterin Ki ya. Iya, iya. Iya, nah, tongkat lu mana? Woi. Nih, mana ini orangnya ini? Woi. Ini mana? Aduh. Mari. Aki, begini duitnya banyak, orang buta ya. Kerjanya apa perharinya, sih? Bener, ada berapa ini? Ceh, 100.000, lumayan. Ya, ini gua buang dulu lah.